interrogative. Laissez-moi, attendez. Donc voilà, les phrases. Regardez combien de phrases on a avec le point d'interrogation. شحال من جملة عندنا فيها علامة استفهام. شحال من جملة. Donc voilà, la première et la deuxième et donc voilà. Quelle route faut-il prendre pour aller à Marrakech? On a 3 phrases. Les 3 phrases, on a utilisé combien de mots? Regardez, on a quelle la première, quelle, voilà, la deuxième et quelle la troisième. La première et la troisième, c'est le même. Donc voilà la fin du paragraphe ou bien du phrase, qu'est-ce qu'on trouve? On a les points d'interrogation. Ces points d'interrogation, qu'est-ce qui s'explique? شنو كتشرح لينا هاد لي بوين d'interrogation؟ قلنا حنا كتكون عندنا جمله استفهاميه. ملي كتكون عندنا جمله استفهاميه اش خاصنا يكون عندنا مع اداه استفهام. دونك هذيك اداه استفهام فوالا سي adjectif interrogatif، يعني واحد الصفه ديالهاش ديال طرح السؤال. Quel roman de Victor Hugo aimes-tu lire? Donc voilà, si on a point d'interrogation, عرفناها جملة استفهامية. علاش؟ Pourquoi? Parce que toujours on trouvé l'inversion du sujet. لقينا بعدا واحد الفعل changer avec le sujet. سبقنا الفعل على الفاعل. اوتوماتيكمون كتلقاو نتوما في شي جملة عندكم الفعل قبل من الفاعل راها جملة استفهامية. وملي تنهضروا على جملة استفهامية c'est-à-dire سنهضروا أننا خاصنا on utilise le verbe avant le sujet. Et pour composer la phrase باش كنبغيو نحنا نركبوا ديك الجملة اشنو خاصنا نديرو؟ خاصنا نديرو أداة استفهام هي كيل. وهذه كيل هذاك لو مو كيل s'accorde. عقلوا s'accorde en genre et en nombre. يتغير حسب النوع والعدد avec le mot qui convient. Qu'est-ce que ça veut dire avec le mot? يتغير حسب النوع والعدد بالنسبة للاسم اللي كيعود عليه. Comme la première phrase, quel roman de Victor Hugo aimes-tu lire? Donc, qu'il s'accorde pour le mot roman. Le mot roman, c'est un nom masculin singulier. اسم مذكر مفرد. Donc voilà, ça c'est pour adjectif. D'accord? شنو؟ interrogatif. ديال السؤال. interrogatif. ولكن لاش؟ pour le masculin singulier. للمذكر المفرد. La deuxième phrase. Quelle route faut-il prendre pour aller à Marrakech? Donc voilà, dans ce cas-là, le mot quel s'accorde pour le mot route. Et route, c'est un nom féminin singulier. Pourquoi? Parce qu'on dit la route. Roman, on dit le roman. Ça, c'est on dit la route. Nom féminin singulier. اسم مؤنث داكور فوالا سي مفرد. وحنا كنا عرفنا الا عقلتو كاع باش ما تدوخوش راه كنديرو هذه اي بور الفيمينا. دونك اوتوماتيكمون سا سي ادجيكتيف داكور بور interrogatif. علاش interrogatif؟ باسكو عندنا هنا سي بوين d'interrogation. interrogatif pour le féminin singulier. Troisième phrase. Quel magnifique lieu. Donc, quel magnifique lieu. Est-ce qu'on a une point d'interrogation? Non, mais mais qu'est-ce qu'on a? Maintenant, on a une point d'exclamation. Ce point d'exclamation, c'est-à-dire maintenant une phrase exclamative. Les deux premières phrases, ce sont des phrases interrogatives. V, la phrase non féminine, d'accord. La troisième phrase, c'est une phrase exclamative. شنو هي exclamative؟ جملة تعجبية. وحنا اوتوماتيكمون قررنا بأن الجملة التعجبية خاصها تسالى لنا بعلامة تعجب. إذا دون سو كالا شنو غنقولوا هذا سميتو؟ adjectif. ولكن تيب d'adjectif exclamative. adjectif exclamative. وهذاك l'adjectif exclamative aussi s'accorde en genre et en nombre. هذاك l'adjectif ديال التعجب يتغير حسب النوع. اللي كنقولوا حنايا النوع واش هو مؤنث ولا مذكر، et العدد لو nombre واش هو يا مفرد ولا جمع. avec
avec le mot qui convient. شنو le mot qui يعني حسب الاسم الذي يعود عليه. D'abord comme celle-là qu'il s'accorde pour le d'accord pour le lieu. Au lieu c'est un s'accorde pour le lieu masculin singulier. Donc ça c'est pour masculin singulier. La quatrième phrase, quelle belle plage. Donc voilà, on a le mot quelle s'accorde pour le mot plage. Ou le mot plage c'est un nom féminin singulier. Pourquoi? Parce qu'on dit la plage. Donc féminin singulier. Ce féminin singulier, automatiquement ça, féminin singulier, adjectif exclamatif. La cinquième phrase aussi, le livre. Dans ce cas-là, on trouve deux types. C'est pas comme les quatre du premier. Qu'est-ce qu'on a? On a le livre, point d'interrogation. Non. Quelqu'un qui pose, ah oui, pardon, avec? Oui, le livre. Hein? Vous me répondez. Je voulais lire. Ah, le livre? Non, attendez, parce que non, علامة استفهام هذا باش نو. أنا سولتك قلت لك pardon أمينة ou bien أمان. Oui, le livre. حتى هي غتعاود بحال ما سمعتنيش وتقول لي اه لو ليفر يعني واش انت غتسوليني غتقول لي واش انت سولتيني على لو ليفر وي سي لو ليفر مو ريبون جو كخوا غتجاوبي غتسوليني وفي نفس الوقت غتعطيني الجواب شنو غتقول جو كخوا qu'elle est sur la table donc automatiquement هنايا ها هي اللي سولتيني عليها بحال هذه ملي كتكون عندنا سيباري هذه كتكون مع اش عندنا avec الفعل والفاعل avec الفعل والفاعل avec le sujet et le verbe هذيك avec le sujet et le verbe dans ce cas là اشنو كنسميوها ملي كتكون عندنا مع الفعل والفعل شنو هي اللي انديفيني لا سي با عندها هي انديفيني واش هي انديفيني كاين s'accorde oui c'est un adjectif mais pour le verbe et le sujet. Ça c'est pour donner la réponse. Et la réponse n'est pas, d'accord, correcte. Mais que je crois. واش انت متأكد؟ أعتقد ممكن. Donc أعتقد. ولكن automatiquement هنا في هذه الحالة كنهضروا على كال اللي هي séparée. شنو هي séparée؟ فيها كي plus le sujet. D'accord? Automatiquement عندنا deux sujets. شنو هما؟ يا هذا او بيان اون دي 4 سي با دو عندنا بور هذا بجوج بهم سينغولي وعندنا حتى بور كوم راه كتكون حتى هذه كاين اللي هذه غنزيدوا لها اس وهذه حتى هي غنزيدوا لها اس اللي هما ديالهم هذه ديالها هذه باردون عندنا هنا وي حتى هذه غيكون عندها اس وعندها اس راه باقي وحدين سا ديبون نشوفوا حنا دابا الا دخلناهم في ليكزارسيس باش نيتيليزيوهم. La sixième phrase, la brosse. Hein, comme par exemple, où est la brosse? Hein? La brosse, la personne la brosse, je crois. Dès que je crois, c'est-à-dire que non, je ne suis pas sûre. Hey, je crois. Il a je crois. فاش غنسملوها واش حنا متاكدين في هذه الحاله امتاش كنقولوا حنا ما عندناش ما متاكدينش في كاين مود في الكونديسيون très bien le conditionnel شنو هو le mode conditionnel هو c'est un mode pour les cas n'est pas sûr et certain peut-être dire l'indicatif donc je crois qu'elle est sur le bureau donc voilà notre leçon aujourd'hui pour les homonymes de quel plutôt, ça dépend, lesquels les adjectifs démonstratifs et les adjectifs exclamatifs et aussi avec quel plus le verbe et le sujet. Pour la règle, je vais partager avec vous, on partage avec la règle باش ما نضيعوش في الوقت. غناخذوا presque واحد 3 phrases ولا 4 باش نابليكيوهم ونشوفوا واش فهمتوا ولا لا. Ça y est, qui a une question. Tu peux sortir. Donc, qui a une question? شكون عنده شي سؤال؟ Comment? La fin de la séance, tu peux me demander, je vais écrire sur le papier. On a 3 phrases ou bien 4, je applique. Donc la première phrase, la première phrase, qu'est-ce que vous allez les points de suspension? Regarde, la première phrase, qu'est-ce que vous allez نقاط الحذف? Et le nom de l'auteur est EST. Et le nom
de l'auteur et le nom de l'auteur du roman Les Misérables. Du roman. ومن بعد عاوتاني باش ما نخرج من بعد نشرح لكم هذيك دي علاش كنديروا دي وعلاش كنديروا دي رومان كوم سا دي هذيك دي علاش كنديروا دي وما كنديروش شنو الفرق مره كتبقى انت دايخ تقول واش غنكتب دي ولا غنكتب دي ياك كتلقى فيها شويه صعوبه دونك حنا غنشرحوا علاش كنكتبوا هاد دي كون اون نيتيليز هاد دو et l'autre. Et le nom de l'auteur du roman Les Misérables. Alors, sur Les Misérables, c'est le roman dit Les Misérables. Oui. Tu vois, je t'ai fait au 6e ou la 6e. Ah bon, كتاب ديال Les Misérables. شكون هما Les Misérables؟ علامة استفهام. N'oubliez pas, دابا بوحديتكم ما تقدروش تعرفوا واش عندنا علامة استفهام ولا لا. Donc, et le nom de l'auteur du roman Les Misérables. Point d'interrogation. La deuxième phrase, الجملة الثانية. La deuxième phrase, ce journaliste, ce كيفاش غتكتبوا لي كسو؟ يلا نشوف واش اس شكون يقول لنا؟ شكون اللي داكور افيك شكون اللي قال غنكتبوا الاولى؟ سو جورناليست، شكون اللي غنكتبوا الاولى؟ شكون غنكتبوا الثانية؟ الثانية. La deuxième ou bien la première? Amina. La première. Hein? La première. Deuxième. La deuxième. Anas? La deuxième. Oui. La deuxième, oui. Journaliste. Ce journaliste. Deuxième. علاش؟ C'est parce que le journaliste مالو؟ Non, mais parce que. Je vais te dire non. Non, je ne prononce pas. Complète. D'accord. Donc, c'est bon, je تعرفوا نسيباريو باش ما نصبحوش الضغط. هذه كتكون زائد فعل. Pour les verbes. ياك وهذه كتكون بروبليم. هذه كتكون متبوعة بفعل. هنا فعل لي فيرب برونومينون. وهذه كتكون متبوعة باسم. بحال هذيك اللي قلنا حنايا ديك كيلكو كتكون متبوعة باسم والاخرى كيلكو هذه متبوعة باسم بليس نون وهذه بليس فيرب. داكور اوسي هذه بليس فيرب وهذه بليس نون. هذه ديال الفعل وهذه ديال الاسم. دونك سو جورناليست défend avec ardure les aider. Défend avec ardure les aider. 3 points de suspension. 3 نقاط الحذف. Croix juste. Croix. Je vous répète. Ce journaliste défend. كتبوها كيف ما كتنطق غنصحوها دابا في السبوره. دابا تشوف شنو الهدف من انني كنملي لكم باش كديروا مجهود وتحاولوا تطبقوا شويه دوك القواعد اللي حنا كناخذوا. هذا هو لوبجيكتيف ديال لا ديكتي. دونك سو جورناليست défend avec ardure les aider. Les شنو هما les aider؟ الافكار وين les aider. 3 نقاط الحذف. دونك هذيك 3 بوين دو سسبونسيون هي فين غديروا وحده من هادو. 3 بوين دو سسبونسيون كخوا جيست. ريغاردي كخوا. دابا هاد كخوا هنايا كنهضر على راسي انا حيت جو انا، ولكن في هاد الحاله كنهضروا على لو جورناليست. اذا جورناليست اش غنديروا ديك كخوا كيف غنكتبوها؟ لا حيت ما كاينش لو جورناليست هو. ديك لو جورناليست هو ماشي انت ولا انت. اذا ديك هو هي إيل. Croix غنديروا لها avec تي. Croix غنديروها avec تي. avec تي. Oui. Ce journaliste. On a d'autres phrases. Cette femme est enceinte. Cette femme est enceinte. Vous avez connaissez qu'est-ce que ça veut dire enceinte? Cette non. Je n'ai pas le sens de l'enceinte. Mademoiselle, je crois que tu
prépare donc, la formation dans le domaine de la santé. Oui. Ah oui. Enceinte. Qu'est-ce que ça veut dire enceinte? Donc cette femme c'est enceinte. Hein? Hubla. Hubla. Quoi? Je comprends de. Mais c'est أول مرة كنسمعها enceinte. أنا سمعت الحبلة ما عرفتش حبلة هي حامل اللغة العامة. هذيك الدارجة كنقولوا حاملة ماذا شنو كحاملة شنو هذا؟ اللغة العربية كتسمى حبلة. حبلة هي enceinte بالفرنسي. حامل أو bien حبلة حامل ماشي حاملة هذيك حاملة تنقولوها بالدارجة. الدارجة المغربية ديالنا وي. Parce qu'on enregistre la vidéo parfois des étrangers qui ont, comme les Algériens, comme d'accord, les Tunisiens ou bien les Égyptiens, pourquoi pas non? نقولوا حامل بأسلوب فقهي. بأسلوب؟ فقهي. ما فهمتش. بأسلوب؟ فقهي. ديال الفقه حنتخيل أسلوب الفقه بوحدو العربية بوحدها والفلسفة بوحدها. داكور. أسلوب فقهي. التخصص ديالك اشنو كان؟ في الشريعة؟ قالت لي أمينة تري بيان. هذه معلومة أخرى. شنو كنقولوا في المعنى الفقهي؟ شنو كنقولوا؟ حامل. حامل. مي حبلة الحبلة لا حبلة. الحبلة شي الحبلة راه جبت لها لكم. لا لونغ اللغة لا وي جو سوي سيغ متأكدة. دونك هذه من اللغة الأصيلة. سي با فاسيل باش كتاخدها. D'accord, mais avec les livres, comme si vous avez rappelé la dernière séance, on a parlé pour la sagesse. قلت لينا كلمة la sagesse. قلت لك فين شفتيها؟ ما يمكنش تقول لنا la sagesse غير هكاك، عقلت ولا لا؟ La sagesse, donc c'est pas pour comment on dit le trajet de ton étude. C'est pas le moment de prendre par exemple la sagesse. Mais on parle de la sagesse dans le sens de la philosophie. في المعنى الفلسفي الحكمة. Donc les philosophes, ils expriment la conscience et la sagesse. Comme on dit, الوعي والحكمة. ومن بعد إن شاء الله après on explique des exposés dans ce sens-là. Oui, نحاولوا ناخذهم. Donc voilà, cette femme est enceinte, 2 points verticaux, نقطتين عموديتين. Il faut لا 3 نقاط الحذف. est enceinte. هي enceinte. Cette femme est enceinte. 2 points verticaux. نقطتين عموديتين. Il faut وغتخليو نقاط الحذف. 3 points. هذوك لي 3 points 3 نقاط الحذف. خليو واحد ليسباس اللي تاخذوا به الكتابه ديال هاد لومو اللي غتزيدوا. Il faut arrêter de fumer. Il faut arrêter de fumer. Donc on corrige les 3 phrases. نشرحكم هادو نصحوهم. Comme ça pour prendre le reste. وما تبقى نصيفطهم لكم الجمل كلها. La première phrase, qu'est-ce qu'on dit pour la première phrase? Qui prend l'initiative pour la première? Oui, Anne. Donc, le nom et le nom de l'auteur de l'auteur du roman. Les Misérables. Les, regardez comment ça s'écrit. Misérables. وغنديروا علامة استفهام. علاش؟ هنا اي لو نو. إذا اش غنزيدو هنا؟ إلا وحدة فيهم كيلكان. إلا أمل. لو نو دو لوتور. اسم الكاتب. إذا لا بروميير. اسكو فوز افي داكور أمل؟ اش قلنا؟ هذه كتكون متبوعة بفعل. ياك؟ إين فيرب هذا؟ être conjugué dans quel temps? Au présent. De l'indicatif. Conjugué dans quel temps? Là, on ne suis pas. C'est le présent de l'indicatif. Je suis sûre, d'accord. D'accord. Donc pour la réponse, toujours, il faut prendre le sûr et certain. Elle me dit la première. Est-ce que vous avez d'accord ou non? Oui. Hein? Pourquoi? Parce que Ça, c'est pour le 3e pronom personnel singulier et aussi sur être au 3e pronom personnel
singulier. D'accord? Si la première, qu'il est le nom de l'auteur du roman Les Misérables. والميزيرابل هي البؤساء. عقلوا عليها. هذا راه roman. كتاب ديال البؤساء ديال. La deuxième phrase. Oui, qui nous donne la deuxième phrase? شكون عطينا الجملة الثانية؟ Ce journaliste, journaliste, Melo, défend. Allez, défend. Comment ça s'écrit? Défend, O-N-T. Défend avec ardure. Les idées. Croix juste. Il y a des croix juste. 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 Point. Donc, ce journaliste défend. Oui. Ce journaliste défend avec ardure les aider. Avec ardure les aider, croit juste. Donc, qu'est-ce qu'on dit, non? Quelle est? Il en reste. La quatrième avec. La quatrième. Est-ce que vous avez d'accord ou non? Je vous apprends bien. La quatrième. Première. Pourquoi? D'accord. Ça compte pour quel nom? Il a dit la quatrième. Elle aime les quatre autres nadar. Les idées. Les idées. Ce journaliste défend avec les ardeurs les yeux. Je crois هو le journal je crois يعني quelqu'un راه شي واحد نقل لنا هذه الجمله سيتادير واحد شي واحد كيعاود لينا هذاك كومون دي الصحفي défend avec ardeur les idées يعني الافكار كنتمنى زعما je crois au monde qu'elle croit juste اذا هو على من كتعود لينا على الجورناليست donc c'est-à-dire la première. Les idées, ce n'est pas pour faire quelque chose. Qu'elle est, croit. Je sais pas. Qu'elle croit. Il faut prendre avec autre couleur ou bien il faut le souligner. La première. Voilà. Avec ardure les idées. Les idées, les afkar, comment compresser les idées, les afkar, comme les journalistes. Les journalistes, c'est comme, c'est pas comme, ce sont des écrivains, aussi. C'est vraiment qui écrivent. Donc, avec l'afkar, soit elles en prennent les idées d'après, d'accord, les événements, ou bien elles ont, d'accord, créé des livres, des livres personnels, des idées personnelles. Et la troisième phrase, qu'est-ce qu'on dit? Cette femme est enceinte. Non, point. Seulement point. علاش؟ أنت اش كتستعملوا علامات استفهام في هاد؟ نو هادي هادو كنستعملوا فيهم علامات استفهام ولا علامات تعجب. إلا رجعتي دابا للجمل اللي درنا قبيله في الدرس، الجملات جوج لي دو ديرنيير فراز درنا فيهم لا علامات استفهام لا علامات تعجب. علاش هادو؟ كيتسموا سو سون دي فراز انفورماتيف، جمله اخباريه. دابا بصح نيت راه كيلكا كيخبرنا اش كيقول لنا هذاك الصحفي فوالا الا دي زيدي اردور كيل كخوا ماذا جوست. نتمنوا الافكار اللي كيقول هو يكونوا زعما صحاحين جوست، يعني في هذه الحاله راه جمله اخباريه انفورماتيف. اي لا تروازيام فراز لا ديرنيير سيت فام. دابا ديك سيت فام كيفاش غنكتبها؟ شوفوا لي واش بحال هكذا صحيحه؟ لا. اش غنزيد في الاخر؟ فوالا سي باسكو سي لا فام فيمينا. ديشي صراحه مزيان انت حسوا. سيت فام اي انسيت جو ريغارد اي هي دونك اي enceinte en regardez enceinte. Cette femme est enceinte. Deux points verticaux نقطتين عموديتين كنديروا نقطة على نقطة. Cette femme est enceinte نقطتين عموديتين. Il faut يجب هنا هي ديك اللي كنا هضرنا عليها قبيله. Il faut ماذا؟ يجب arrête de fumer. Arrête de fumer.
وحتى هنا غير نقطة. arrête de fumer. Quel le quatrième? Comment? Pourquoi la quatrième? Arrête verbe et كتعود للفام. Comment? Ça compte pour? Non, qu'est-ce que ça compte pour la femme. Et la femme, c'est un nom féminin. La première, la deuxième. Quatrième. Et les autres, vous avez d'accord? Ça fait mal ou non? Il y a un verbe. Oui ou non? Non. Pourquoi? علاش ما تصف؟ إلا بدا في مغنى لا بروميير واخا شنو قلنا حنا عليهم كاملين ساكورد اون جون. هادي شوف الماسكولين وهادي الفيمينين. هادي كومون دي الماسكولين سينغولير وهادي الماسكولين بلوريال. هادي الماسكولين الفيمينين سينغولير فيمينين سينغولير فيمينين بلوريال. ماسكولين سينغولير هادي راه ديال هادي وهادي ديال هادي. Voilà. Masculin singulier, masculin pluriel. هذه masculin singulier, féminin singulier. ديالها. Donc حنا بالنسبة لنوتر phrase, qu'est-ce qu'il fait? Cette femme هذه المرأة مالها est enceinte. Il faut يجب. شكون اللي يجب عليها؟ حنا ملي قلنا il faut راه ما كتقولش ليها كيلكان. هذه نصيحة. هو واحد كيقدم لنا واحد presque on dit le médecin. Le médecin كيقول لك يجب خاصها توقف التدخين. Il faut qu'elle شكون هي؟ سي لا فام. إذا لا فام مؤنثة. مادام مؤنثة نو سي با ديالها الفيمينا ديالها. دونك فوالا سي كيل حيت لا فام مؤنث وحده. كيل أغات وفوالا هاد أغات راه هي لو فيرب أغيتي. و سي أغات افيك دو فيمي. وعلاش درنا حنا دو فيمي؟ وي اللولو الثاني باش نعرفو نديرو اللولو الثاني على حسب واش هذا مؤنث ولا على من كتعود. بحال هنا علاش درنا هذه بالايل بالاولى؟ حيت كتقول لنا على لو جور. هذا كنقولوا لو جورناليست وهنا كنقولوا لا فام. لا استاذه في الاولين قلت لنا كي الاولى كنديرو ماسكولا سيمبولي والثاني زي بحال هكا. كتهضري معايا على هذه؟ شنو هي الماسكولا؟ هي المذكر المفرد وهي المذكر. هذا راه مذكر مفرد. لا كنهضر غير على الاولى والثانيه الفوقانيين. مالهم؟ درتهم بحال نفس الاسم. لا راه فيمينا هذه. لا اللي تحتها. هكا هادو ديال الجمل الاخباريه وهادو ديال الجمل الاستفهاميه ولا التعجبيه. داكور ايوا اذا فهمت السؤال. دونك هادو سولمون كيف هذا هو السؤال اللي طرحه فوتر كوليك قبيله سي نجيب وطرحوا بطريقه اخرى. باش قال لي واش ما كان علاش ما درناش هنا علامه استفهام ولا علامه تعجب؟ ما كنديروش علامه استفهام. تخي بيان هاد لي كيسيون مزيان يطرحوا. علاش؟ باش ماشي ناخذوا ديك الفهم صغير ونقول هاد السؤال كيبان ليا لا مفهوم. علاش ما نقولوا صافي نو شي حاجه اللي كتبان لكم نتوما بسيطه ممكن هي اللي غادي تخربق لكم الفهم ديالكم. هادو في الاخر ديالهم ماشي ضروري كتكون علامه استفهام ولا علامه تعجب. اما هاد الربعه هادو خاصين بالجمل الاستفهاميه والجمل التعجبيه. هاد الربعه هادو كيتسموا لي زادجيكتيف ديمونستراتيف اكسكلاماتيف يعني تعجبيه او بيان لي زادجيكتيف انتيروغاتيف استفهاميه. اما هادو هما اللي قلت لك بلاتو غادي نشرحهم مليح. هادو هما اللي كيتسموا لي كونجونكسيون. كيسكو سا دير لي كونجونكسيون؟ سيتادير ملي كنزيدو حنا ديك كو او لاكي افيك لو سوجي. que او لا كي avec le sujet اوتوماتيكمون نتوما غير فاش يبان لكم هاد ايل ولا هاد ايل راه اوتوماتيكمون كيكون وراها فعل. اوتوماتيكمون كيكون وراها فعل وصافي حيت هذا راه الفاعل راه غيجي مع الفعل. Vous avez compris? Oui. Donc j'espère que vous avez compris. À la séance prochaine inchallah انا je vais partager avec vous la règle et l'exercice. نحاول نبارطاجي